Kayak gini. Kalau beksi mah. Nah, iya saya mau belajar, Kong. Silat ya, Kong, ya. Buat berantem sama mertua. Ini mah ada banci mati sini mah di panggung. Ada banci mati di Smackdown ini mah. Asal gua angkat rokok gitu. Ini malam alhamdulillah banyak sekali. Karena ini malam tentunya Bapak Hajat kita Bapak Sumarno dan Ibu Mini sekeluarga memberikan sesuatu hiburan yang sangat luar biasa. Dihibur langsung bareng bersama Gaspol, sehingga penampilan malam ini mungkin lain daripada malam-malam kemarin. Karena malam kemarin gak ada yang nanggap. Iya, bagaimana kagak lain. Malam ini mah kita rame-rame, ada yang nanggap. Tetap kita doain mudah-mudahan Bapak Ibu hajat kita tentunya hajatan yang barokah, banyak rezekinya, panjang umurnya, ntar pulang tambahin ya. Iya. Baik-baik itu mak, kegencet, samping emak kan gede banget. Iya mak, majuan dikit mak. Iya toh. Orang pada nengokin baik siapa ya. Oke baik, salam hormat tentunya buat anda semuanya. Bertemu undangan baik yang jauh maupun yang dekat serta sanak family maupun saudara. Sebelumnya kami menampilkan artis-artis The Gaspol. Malam ini satu demi satu sudah hadir juga di tengah-tengah kita seorang seniman yang luar biasa yang mungkin sudah anda kenal dari panggung ke panggung, dari desa ke desa, dari kota ke kota, bahkan mungkin juga melanglang buana sampai ke luar negeri. Siapa dia? Kalau bukan His Maja Gaspol. Seniman topeng Betawi luar biasa. Oh. Halo, ini ada nih. Halo, ini ada. Halo. Baterainya di sini. Iya. Siapa sih ini? Hah? Siapa sih? Moja. Lah, Moja. Mau jatuh. Buset. Panggil Rita. Rita Sugiarto. Rita. Rita tukang rebab. Iya kali. Jangan begitu, saya artis yang punya wibawa. Oh, artis tercemar. Yang punya wibawa. Iya, namanya udah nyohor. Ada apa di panggung gua bawa. Hujannya, Nya. Bawa hujannya. Tadi kita yang dari sono mah cakep banget ya. Nah, air hujan jadi luntur. Penguluk-nguluk, penguncang-nguncang, anginnya muluk, hujannya nyangsrang. Ya terus. Itu namanya jampe nggak turun hujan. Tahu jampe apaan itu? Pengulung-nguluk ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ya ibu-ibu yang pada berdiri di situ. Ya karena emang keadaannya begini, hujan itu suatu anugerah. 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 Oh, dari Tuhan Yang Maha Kuasa. Anugerah. Iya, namanya berkah. Anu gua gerah. Perhatian yang mempunyai mobil Avanza Silver dengan nomor polisi B 3475 PKH tolong digeser sedikit. Oh, tamunya Pak Hajat ada yang mau keluar kali. Ada jablay kegencet. Jablay kayak gini aku apa enggak sih? Gua mau gitunya mau jadi jablay sama ini gini. Pernah gua nih. Malam Jumat ketemu di bawah puncringin. Saya. Ini iya yang disaksiin kuntilanak. Sundel bolong sama gandarwo kan kita lagi berdua. Mojok. Serem temen mah. Ya, kita doain yang hajat. Ah, badan ambil bang lagi. Mudah-mudahan walaupun Ambil bang lagi, begini berkah. Iya. Kita doain juga Bapak RT yang tadi nyambut saya. Ya, di sini berhati benar keluarganya Bapak RT, kita doain RT 04 semoga menjadi RT 03. Lah. Pindah enggak. Gimana tiap pindah ya pindah. Lah iya, ada ge dari tadinya jadi RT sekarang jadi RW gitu. Emang gitu, saya mah emang laki saya udah nggak ada, emang nyari pasangannya kayak emang siapa aja. Perhatian Iya. ada anak hilang, tolong ibu-ibu anaknya dijaga. Begitu. Hati-hati, Bu. Umur anak tersebut sekitar 50 tahun. Setua amat. Ciri-ciri pakai baju kuning. Banyak yang sama sih. Jenis kelamin Ini nggak jelas. Palingan. Palingan. Tapi gue udah sunat marotan tengsil. Apabila menemui anak tersebut, tolong dibawa ke pohon beringin. Emang gue kuntilanak. Sebel. Kita doain juga Abang Hajar, emang saudara saya. Kalau diusut-usut emang masih keluarga. Oh, keluarga namanya family. Keluarga. Saudara. Kemarin juga saya datang ke sini pas di depan pintu, dia keluar dari dalam. Hebat. Keluarga. Keluarga. Ya piaku namanya. Keluarga. Iya, saudara. Diusir. Cek. Ya ampun, ini lampu nyari siapa sih? Tukang kendang loh, pacar gue itu. Mang, mang, pacarnya banyak banget sih. Ya, gue mau begitu, gue mau jadi lelaki, jadi perempuan gue mah. Ada yang mau syukur, nggak mau ya gue mau gue perkosa lelaki. Orang-orang jual mahal 1 juta, 2 juta, artis yang cakep-cakep, gue mau nggak apa-apa, gue mah 15.000 6 orang nih jadi. Yang penting gue mau jadi duit. Semuanya Bapak RT nggak punya duit, gue utangin bayar mingguan. Malah Bang Emok. Nagihnya bagaimana? Assalamualaikum, waalaikumsalam, ada apa? Saya mau nagih, nagih apa? Lagi-lagi, oh no, belum lihat. Dari sini, dari sini. Bagaimana nagihnya? Pak RT, lah ngapa kalau begini nggak dipindah? Nah, tadi mah udah kayak nyebur nggak ada airnya. Pak RT, assalamualaikum, waalaikumsalam, Neng. Bapak RT nyebut Neng, makanya kelipan pasir kali. Ada apa? Saya mau nagih, nagih apa? Di hutang. Dek, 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 dek. Dek, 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 dek. Itu suara kodok apa petek? Kong! Masya Allah. Ya, ini kalau diusut-usut masih ada baunya, saya mangkong nih. Saudara juga. Lah, tahu gua diusut-usut bau apa tahu? Ponakan. Bau. Iya. Gimana, Kang? Sehat, Kang? Alhamdulillah. Nyaba ke kampung, ke Gabus kampung saya. Alhamdulillah sekarang saya udah ketabrak tol. Oh, gusuran. Digusur. Gusuran mah dapat duit, ini mah ketabrak. Iya, namanya kayak orang-orang diukur. Tahu gua mama itu sama anu digusur, orang rumah gua di pinggir kali diketuk. Hebat banyak duitnya. Itu namanya sama sama lu ngkong maja. Tahu sama Kang Dedi digusur. Ya sekarang saya ngikutin doser. Itu ngong maja ya. Ini gua masih gua gatel-gatel dikit mau hamil kali. Dek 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 dek. Ini suara kodok ini. Kalau Dek, dek, dek. Kodok kan manggilin hujan. Kemarin saya ketipu sama kodok bancet. Dia mah orang kodoknya kecil, suaranya saya ngobrol di sawah. Di sampingnya ada kobak, berbunyi kodok bancet. Cetek, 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 cetek. Pas saya turun sepinggang, saya ketipu sama kodok. Ada lagi berbunyinya, Gini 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 gini. Kodoknya mah kecil. Ada lagi tuh yang kodok yang belum sunat. Kodok apa sih? Itu yang belum sunat kapan? Saya kodok Cina. Lah ya Cina kan belum sunat. Iya. Dia udah bunyi, pruek. Ya kata sini gede bener nih, super nih. Pruek. Emang lampunya terang begini nih pas enter, masya Allah. Itu gede banget. Kodok. Tukang masak lagi cebok. Lu kalau ada tukang masak kok gagal itu. Dek dek dek. Mana nyuci piringnya nongkrong jadi baik. So tahu. Orang belakang. Entah lu. Gue bilangin, Ya. Mak, itu mak ngongkong. Pakai celana hitam ya. Buset, jengkel banget. Sembarangan lu. Emang gue pakai celana? Nah itu yang hitam. Lah kata gue yang hitam apaan? Ayam negeri kan. Aduh. Dek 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 dek. Yang gue mau ngitung ah, kalau teke emang kan. Kalau berbunyi ada yang orang pengen punya duit banyak gitu, teke. Orang dulu mah kata geblek pinter, kata pinter geblek. Emang bener gitu. Lah tahuan orang dulu mah cengcorang dipegang pinggangnya ditanya, "Cengcorang, cengcorang, gua ngencing di mana?" Lah asal dipegang pinggangnya begini tuh. Kali aja gue jadi banci kaya. Dek dek dek. Teke. Kaya, Teke. Miskin. Lah. Mana lagi? Lah teke bunyinya pelit amat. Dek dek dek. Nah, salah kalau yang mau bunyinya dua mah saya harusnya saya miskin dulu. Dek dek dek. Teke. Miskin. Ya, habis. Ya, salam. Kedinginan kali teke. Dek dek dek. Enggak ketipu barang. Teke. Kaya, Teke. Kaya, Teke. Kaya. Banci. Teke tahu gua ngeliat Dandi kali ya. Emang bener saya lagi mandi, tetangga saya ngintip saya ada yang pingsan. Kalau mandi kan kegosokan saya nongkrong. Pas berdiri itu yang ngintip pingsan. Oh no, katanya perempuan tadi mandi pas berdiri kakinya ada tiga. Nggak sadar saya gagang kompak. Karena mah kagak ada kompak. Masya Allah. Mama. Mama mukanya kayak burung buak mah. Gue kayak nggak pengen ditemenin burung buak. Chat bini saya, Bu, yang baru dandanannya kayak boneka ya. Boneka Barbie. Boneka santet. Emang begitu lelaki mah kalau udah kenyang. Dede, Sama wadon ngata-ngatain mulu. Dede April ini ya. Hah? Dede April. Lah iyalah, yang di itu yang di TV. Ini yang kemarin balik ke kampungnya dirame-ramein orang. Lah iya gua kemarin gua pulang ke kampung gua dirame-ramein. Saking pengen fotonya melu. Maling motor. Untung aja gua ketahuan. Alhamdulillah, Bu, ini Abang Maja bini saya yang baru. Yang ini ge laki saya yang baru. Gak gampang rebutin dia nih. Iya emang bener sih. Iya, bini boleh berebut Sama mandor. sama anjing. Emang udah lama sih saya emang hubungan sama anjing, dia aja mau sama saya. Nah, iya, gua mau sama anjing. Ini nih yang hajat kehujanan tadi harusnya nanya sama Bang Maja, dia mah tahu pituannya. Ya orang kagak nanya sama gua. Bang Gua- Resto. Iya, tadi kagak mau nanya sama lu ya. Padahal mah ketimbang ngikat kau kodok doang. Ngapain? Kodok Cina kan suka manggilin hujan. Manggilin hujan. Kita tangkap kodok, kita ikat pinggangnya. Sama karet yang kencang kita gantung di atas tenda begini tuh. Iya, di atas Cuman tenda. jangan lupa baca bismillah 3 kali, selawat Nabi 3 kali. Itu Walaupun udah hitam, angin kenceng, teduh, nggak bakal turun. Hujannya. Kodok. Dulu lah. Ini kan masalah hujan. Nah iya, Pituanya kodok. Kodok. Apa kalau orang dulu mah zaman boleh modern, tapi pitua jangan kita tinggalin. Bener. Iya, tangkap kodok Cina, kita ikat pinggangnya sama karet yang kencang, kita gantung di atas tenda. Baca bismillah tiga kali, selawat Nabi tiga kali. Iya, bener. Biar kata teduh hitam, angin kenceng gak bakal turun. Dan hujannya Kodok. Lah, hujan ya ini mah. Lah, hujan mah banjir kali. Ya, boleh jadi kodok diikat di atas. Ada PA lu. Kalau kodok mah kalau apa ya? Gue denger-denger lu sekarang lagi ceramah gue sama kiai ya. Alhamdulillah sih. Wah, bagi diambil di job ini. Itu namanya topeng kulhu. Multi talenta bener gue percaya dah. Ya, gue mah apa aja yang ngajak gue mah. Dasar nama kiai gitu emang bawain berkat doang. Bang Maja, namanya sama sama lu, Ja. Sama. Namanya sama sama lu. Sama. Bang Maja juga ya. Iya. Iya, emang hujan begini memang agak lama juga sih. Tukerin recehan katanya. Tuh. Belum ada, Pak. Udah aja digumpelin apa? Itu gak? Gocap pakai 6 malam ke bagian. Lah, bini gua murah amat lah gocap 6 malam. Kalau pengen dapetin 100.000 jalan begini lu butet. Pokoknya engkau kalau ke rumah saya udah siap minum jamu galian kabel. Galian rapet ya, kayak galian dari rapet lu galian kabel. Ini abang rakus amat sih, Bang. Aduh, gitu gue mah ada yang mau gue biar diperkosa gitu gue tahan aja. Enak banget kok perkosa. Bagaimana sih, Ja, perkosa mah malu atuh. Perkosa enak banget. Lah, malu dilihat orang. Ya, Sekarang kan zamannya TikTok. Lo perkosa malu. Lu perkosa gimana ya? Lo kagak kenal perkosa. Yang perkosa yang diperkosa kan Itu yang kulitnya kuning, bijinya hitam, lender-lender. Buset, itu markisa bego. Hah? Markisa. Ya salah. Lo gua lu bejabla itu. Pantesan gua beli buah, bang, bang, timbangin dong buah perkosa. Lah, gua ditelanjangin. Mana tato mulu gua mah. Pantat gua ada bacaan tato, selamat menikmati. Tato selamat menikmati. Ya ampun Muja, makin tua makin stres nih. Ini apa boleh dipakai galak kalungan Ya, gua mah ngarah cantik, gua mah ngarah obor. Lu dandan di mana Rahman begini jalannya? Mau kemana, Pok? Bini gua kayak boneka tungtung sahur. Kembalikan kepalaku. Kembalikan kepalaku. Ini kepalamu. Kembalikan kepalaku. Ini. Kalau udah begini mau jadi yang nyanyinya malam ini ku sendiri. Itu mah film Sundal Bolong, bego iseng. Iseng bener. Mana belakang bangun gelap. Lu muka lu mana sih ya? Masya Allah. Kagak sadar gue. Pantesan adem. Muka lu yang mana muka lu? Tahu gue keder. Mana muka lu? Gue pegang ke atas kayak pantat monyet. Lu ini buset, masya Allah pitak lu ini, Ja. Masya Allah, pitak segede gini bisunya kayak apa ya? Makin tua makin orang hitam lu, rambut dipirang mana dikit bener. Gara-garanya sama cucu ini nyabutin uban, kayak hitam-hitamnya dicabutin. Begitu saya tidur depan pintu, cucu saya yang kecil bawa pisau, katanya semangka belum dibelah. Untung gue tahu. Kalau nggak tahu mau gimana? Gimana? Ini kalau begini ya ampun ya, belum. Ah, jangan ngomong-ngomong segala jabla ya Pak. Emang lu nggak kenal jabla? Kenapa apa gua kalau ngomong-ngomong jabla bulu gua pada bangun. Lah, bulu bukan ke situ bego. Gua kan di panggung long jadi perempuan. Lah, kalau di biasa. Tadi gua kehujanan. Iya. Orang lewat sono mah. Pangkalan 12. Kemarin sono lewat hujan, saya mampir. Sekiranya perempuan banyak amat itu. Oh. Iya, mana roknya pendek-pendek banget. Terus? Ya, muka doang putih. Kakinya digaruk kempul. Saya nanya aja berempat, itu teh jablay. Masya Allah, saya babacaan nggak ngaso-ngaso kok. Dia saking takut dosa lo. Astagfirullahaladzim, apa saya nggak bawa duit? Lah kalau bawa duit mah, Gua nginep. Ya udah lu pakai, malu ah. Rambut pakai tuh ah. Mana udah begini pakai itu. Ini. Maluin laki. Kalau begini kemarin lebaran gua tukerin ayam negeri lu. Emang gua apa? Gua mah lebaran, gua mah alhamdulillah. Kenapa? Emang gua usahanya begini. Iya. Bini saya mah pok, pas bulan puasa ya beludak deh gak ngaso-ngaso. Lu puasa. Niat saya begitu. Itu mah gegetan namanya. Ini muka getok bener nih. Itu beneran asli itu bak letak. Pakai yang bener. Ini tuh balik jak lu tuh. Mana mukanya? Ah bodoh amat ah. Dia tadi suruh ngapain lu? Hah? Tadi udah apa tuh ngkong maja. Iya. Nukerin receh. Kata si Maja suruh nyanyi. Ya iya kok masa sih suruh parkir. Bukan apa-apa saya kapok kok jadi tukang parkir. Kapok. Orang bawa periwitan. Pas parkirin mobil, terus mundur terus. Di belakang saya didodok sama bocah. Ketelan periwitan. Ambakan saya hi. Dia operasi di Pican 80 juta, lah, tiba ngakalin periwitan. Tuh, lu disuruh ke situ tuh. Dia kan Udah potong nih Kang, saya minta buat. Mawar bodas. Mapai jalan setapak ngajuk-juk kaiji lembur teu karasa capek sebab kuring naik ojek. Aki-aki pengen memperkosa gua itu. Kumisnya udah kayak Pak Bupati. Salam kenal, saya adik kandungnya Dorce, Dongdot Ciberem. Ini kenal di TikTok bagaimana gitu. Ini selingkuhan lu aja ya. Lu jangan jadi pelakor lu jak lu. Hah? Lu jangan jadi pelakor lu. Pelakor kenapa sih, Ding? Lu mah tenang bae, ini mah urusan gua. Ya bukan masalah gitu. Kalau lelaki itu urusan gua, kalau perempuan urusan gua. Lah gua gimana bagiannya? Iya, tenang aja. Yang penting ibaratnya nasi di dalam bakul. Nah. Biarin nasinya habis asal jangan bakulnya hilang. Bakulnya hilang. Nanti centong balik. Badan. Emang Ayah mana? punya centong. Nggak tahu punya. Lah kekernya centong dia. Kongnya. Mawar bodas sih kongnya. Kalau mawar bodas saya kurang tapi dapat kong apalagi dah. Ayolah. Iya, aja. Apaan sih? Bentar. Dua kali lu kuat. Baca ketemu aja. Salah lu mawar bodas. Oke, Kang. Siap, Kang. Oh, maaf. Oh, ini maaf, kepapi, Bang. Ceker ayam. Masya Allah, itu Kang bisa sirat, Kang. Kalau geksi, Bang. Nah, iya, saya mau belajar, Kang. Silat ya, Kang, ya. Buat berantem sama mertua. Ini mah ada banci mati sini mau dipanggil. Ada banci mati di Smackdown ini mah. Asal gua angkat rokok dia. Ngopai jalan setapak, rasa capek sebab bayar. Balik ke asal kalaya. Amin. Ini guys, saya ngedoain laki saya nggak kurang-kurang biar sehat panjang umur. Amin. Kiamat kurang 3 hari. Lah? Kapan beranak? Kiamat tinggal 2 hari. Ya, Siapa yang ngubur nih? Siapa yang gotong lagi? Nih Abang Maja. Ini kan tadi mawar bodas dari Bapak Maja. Iya. Ini Bapak Sibul Hajat. Apabila abang nyanyi mau nyawer 18 juta. 18 juta? Iya. Lah mau banget gua. Bapak Hajat cuman begitu habis disawer, besok tanah lu diukur. Lah gua gara-gara disawer gua jadi ngontrak. Nah keluarga besar Bapak Hajat giliran abang nyanyi dah. Hah? Nyanyi. Oke. Soalnya artis kita banyak banget tuh, berapa Iya. orang sih biar kita bagi waktunya. Ini saya beritahukan khususnya kepada warga kampung apa ini Bang? Untuk benda ya? Pedurenan. Pedurenan, hah? Pedurenan. Pedurenan ya. Mana ngasih alamatnya? Salah kata Pedurenan Telkom lari ke sono. Padurenan itu. Bener. Saya kira Pedurenan ono Telkom. Mana macet banget dia Bantar Gebang. Padurenan itu. Iya, kata saya ada apaan ini ya? Ada razia apa-apa? Terus? Saya orang macet, saya turun, ada tukang somai, saya nanya. Iya. Bang, bang, ada apaan? Tukang somai nyautnya, katanya tinggal kol doang, somainya habis. Wah, emang gua mau beli somai. Tukang tahu mah kita belum nanya, tahu lah. Siapa yang nanya sama lu? Oh, kebuatan lemes lu itu. Mana teriak tahu bulat. Tahu bulat. Digoreng sama mobil-mobilnya. Angus ya kebakaran. Lah orang di mobil. Iya. Tahu bulat, masya Allah gua dari kampung Gabus gua ngudak-ngudak mobil sampai ke Bogor. Udah gitu dulu tuh mah. Iya. Udah lu nyanyi dah. Ya, Yang jangan ngajar kemana-mana gua. dulu ya. Di Tuh. sini besok saya dia tanggal berapa besok ya? Tanggal 30. Tanggal 12. Tanggal 12 ya, tanggal 12 bintang tamunya dari apa ini? Gaspol. Daskom ya. Gaspol. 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 Iya. Bukannya baskom. Emang begitu. Saya memang kagak bisa baca sih. Lah, nggak bisa baca grup orang gaspol ganti baskom. Iya, emang orang dulu begitu kalau namain anak. Emaknya Abbas. Bapaknya Abbas, emaknya Kokom. Jadinya? Anaknya udah namanya si Baskom. Iya. Oh, ini bini abang, Bang. Orang dulu emang gitu. Jadi nggak mau ribet namain anak menghitung hari. Bisa. Iya, dari hari. Hari Selasa. Sain. Yang laki, Yang laki. yang perempuan Sana. Iya bener ya. Kalau hari Rebo. Kalau laki boan, bokir, bodong. Yang perempuan Bona, Boni. Nah kalau hari Senin, Nentet. Lu jelek amat namain anak nentet. Lah kalau laki jadi lurah. Nentet. Orang minta lagunya Panondari. Panondari. Di Jaipongan disebut sama si Yen, Iyeng Panondari Palurah nentet. Nyawer tadi ya. Lah, kagak nyawer tuh Bang nentet. Emang begitu kalau orang Betawi mah, rebo boan, bokir, bodong. Makanya orang Betawi mah rata-rata. Ngapa? Mulutnya kayak lu. Ini laki saya seminggu nih sama jadi sama dia apa 7 jahitan malam pertama. Emang lu gua caplokin? Kalau ngomongin laki kebangetan banget lu. Lah giginya kayak kampak, tajam banget. Emang kalau gitu ciri-ciri orang itu beda-beda macam-macam suku. Jalan licin kata saya, bang hati-hati jangan sampai jatuh. Jatuhnya tengkurap. Udah kayak pacok banget. Lu jangan ngomong-ngomongin laki lu ah. Ya, tapi Pakai saya jelek-jelekin laki lu. Emang gak dijelekin ya begini. Saya memang nyari laki nggak mau yang ganteng, bener. Kalau kita yang ganteng mah 10 tahun, 20 tahun tua pasti jelek. Pasti jelek. Nah ini memang dari keluar dari emaknya jelek. Makanya saya juga sama. Iya, emang bener, emang sesama jelek begini. Emang lagi dikumpulin di daerah sini mah. Di Bekasi kumpulin. Nih kayak saya nih dikumpulin, besok ditaruh di lapangan bola, dibeliin bom, dung. Lu jangan jadi orang jelek yang bakal mati dia ke bom ya. Gue mah nggak takut mati mah. Kagak takut lu. Ya kalau mati mah udah hal yang pasti. Itu hal yang pasti. Yang gue takutin gue mah hidup, kata Bapak RT kayaknya kita takutin hidup. Hidup apa yang ditakutin? Lah iyalah, Mbak Bepo jatuh. Ya udah, bukan bocah. Kemarin gue jatuh begitu dicium. Sama. Pas jatuh, blok, gue dicium, katanya nangka jatuh. Oke, kita ngehibur. Hibur sama Bapak Hajat, Bapak keluarga Hajat. besarnya ntar mau naik. Pokoknya jangan kemana-mana, besok malam besok tanggal 12 bintang tamunya ada Bapak Haji Mali, Bolot, Bang Ocit. Bang Ocit. Besok pentasnya di belakang sekolahan SMP ya, Ini Jati Asih. Palembang. Lah lu kudu hidup lah ya. Lah di Palembang nyarinya di sini ntar orang pada Saya juga mau ada acara ke sono ke Malaysia. Malaysia. Iya, menyunatin Upin Ipin. Nah, itu dah gua. Iya, orang kecil, gua gede-gede, gua sunatin kali. Buruan. Minum-min. Aku orang tua-tua dia mah. Iya, bocah mulu. Tenang. Sampai jam 12 sanggup kok, Bo? Baik kalau emang sanggup, saya yang enggak. Udah berapa panggung? Udah berapa pelawak yang mati di panggung? Nah, kalau bikin 12 mah. Ya emang gede nyanyi selagu kok. Hah? Kok disuruh udah? Iya, saya nyanyi. Soalnya artis saya pakainya sopan-sopan. Iya, emang harus begitu. Apalagi ono di Tangerang sopan-sopan banget, sobeknya di depan. Apal bener kalau ke Tangerang mau cokek terus. Nah, soalnya memang begitu. Ayam. Orang sana mah lagunya lagu gampang sih. Jadi ini didiemin aja. Biru, biru, pantat biduan. Oke, kita ngehibur. Libur. Lagu apa? ya? Dangdut, dangdut apa? Ya kalau lagu mah kan banyak, Bang. Banyak. Yang semodelnya cinta persetan dalam cinta. Persetan dalam cinta. Iya. Lagu Rhoma Irama. Iya. Musiknya ya, kompak ya. Dulu. Dulu, dulu. Dulu, dulu. Agama. Oke, saya akan membawakan sebuah lagu Bang Haji Rhoma Irama, Persetan dalam Cinta. Persetan dalam cinta. Dulu. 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 Nah, terusin aja. Dulu aku. Emang ada akunya? Nggak ada akunya, jangan dulu doang. Gitu. Dulu aku. Makasih. Artis digoreng apa yang begini mana? Ayo biar matang. Sausin banyak. Ntar kalau udah matang gua pengen ngerasain daging banci pahit apa getir. Makan daging banci gua mau ogah. Aduh, mata neng kelipan. Sedede, Jadi, dede babong. nah. Ini punya penyakit aulaan. Cacingan bego. Hah? Cacingan. Lah gede sih kayak gini. Ya bener itu mau ulah. Makanya terus gendut begini nih. Ngapa aja? Minum obat sehari 3 kali. Obat apa? Hah? Obat apa? Racun tikus. Lalu enak amat ya gua mati lu kawin lagi. Ini doyan berkawin lu. Makanya gua kalau mati gua nggak mau dipotongin ayam. Emang apa? Enak banget gua dipendem tanah lu pada gegar bekakak gua. Lalu setan gelit amat. Lah gua mah Tapi kalau lu mati motong apa? yang makan bekakak gua kemana lagi gua beledik. Nah kalau mati kayaknya potongin apa lu? Hah? Potongin apa? Gua mah kalau nunggu jangan di pinggir, Bisa. di tengah. Emang di tengah di pinggir. Kalau dingin mah nggak ada temennya. Kalau dibungkus Pak jangan pakai lawan putih. Lawan hitam. Iya benar. Kalau lawan putih mah pasti dia diperiksa sama malaikat. Ini dosanya banyak. Kalau lawan hitam paling dilongok-long ini mah mayat udah lama singkirin bebas. Jadi ini Oke Bang ya. persetan dengan cinta. Bukan, jangan. Jangan. Ganti lagi. Lagu Maya. Maya. Persetan dengan cinta Bang enak Bang. Persetan dengan cinta. Iya. Oke. ah. Maya tuh Maya. Hah? Maya. Yang maja. Maya bukan Maja. Si Maya lagi beranak. Jadi Maja dah. Oke. Oke. Ah, persetan dengan cinta enak ah. Maya. Maya. Oke. Hibur Bapak hajat Bapak apa sih, Cak? Hah? Ini ngambil panjer atuh. Gua mah nggak ngambil panjer gua mah. Emang lu kemarin bukan ngambil panjer? Lagi bulan puasa cuma nangkap burung puyuh. Nangkap burung puyuh. DP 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 DP. Ada panjer juga. Eh, Lu ngambil panjer berapa duit Lagi kemarin, Cak? bulan puasa gua 2 kali ke sini. 2 kali kemari. Iya, yang pertama gua 1 juta, Yang kedua, yang kedua 2 juta. lah habis, Cak. Bisa kerja bakti gua malam ini. Lah, kalau gua daripada gua diomelin bini, abang dibodohin bini abang, Bang. Itu kan ada yang lagu di geboy mujair, nang neng nong, bantu lipat, batu nisan. Eh. Kuburan. Bantu lipat. Bantu. Mustafa balik makon sidana wafirlana memadam ya wasian karobi. Ya makasih ya. Ya pen saya. Makasih banyak ya. Lah, kamu gelap. Abung penggemar ya salaman orang yang pencetok begini aja. Sampai ngunduk tekin hujan begini. Emang begitu artis yang ditunjuk-tunjuk orang. Ya udah tenar. Oke, Maya. Ayo, Maya. Maya. Mayanya pakai saus apa enggak? Hah? Pakai saus apa enggak? Ya kalau bisa mah itu. Sama kacang tanah. Bapak aja. Bang, Ambil nada dulu, ambil nada dulu. Kurang tinggi, kurang. Nih Bang, taruh sini nih. Ma. Lah udah mati bukannya. Mulut gua bau tai ayam. Di mana kau berada? Oh. Hatiku sudah rindu kepada. Nih malam ini kan yang ngajak katanya Bapak Soeharto ya? Suhartono. Pak Soehartono. Suhartono. Yeay. Sok. Soehartono. Jangan kau tinggal. Siapa RT? Pak RT, nampak kau hanya mimpi. Aku tarik, aku tarik dari haluan sayangi sampai mati pun sayang, sampai mati pun. Aku sayang papa, sayang tete, sayang Pak RT. Bila saatnya kau datang, ku mengharap dirimu kembali. Aku tak ingin kau pergi lagi, aku sendiri. Dalam hatiku hanya nama ku selalu ajarku, ku sabar dan menang sampai mati pun ku cinta Pak RT sayang. Makasih Pak RT kan tugasnya di rumah sakit. Iya. Kemarin bini saya bawa ke rumah sakit. Ditanya pas sampai di rumah sakit, bini saya ditanya sama dokter, Apa? Ibu punya gula nih. Lah katanya dokter mau tahu dapur orang. Maksudnya penyakitnya aja gini. Tadi Bapak Hartono ngasih cepet. Kamu bayaran lu tinggal gope. Pak Hartono, ini lu kepotong bayaran. Ini mah anggap aja uang lemburan. Ini kan saya rame-rame. Saya mah dapet di saweran sama nggak gitu sih. Iya. Sama tetangga saya aja, kalau nggak punya duit, saya masih kasih. Oh, baik. Bener. Duitnya. Soalnya emang udah petunjuk bahwa kita tuh yang harus ngasih. Bener. Tetangga gimana yang nggak nyampe ke rumah saya kasih. Ini duitnya. Saya kasih tahu, saya juga sama nggak punya duit. Ngaco gue jawabinnya. Iya, Yang namanya saweran itu kita bagi. berjemaah. Iya. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatilah, kalau ada mah tolong tambahilah. Ya. Pak RT ikhlas nyawer saya Pak. Ikhlas, kalau ikhlas tuh tambahin aja Pak. Pengeretan. Ah. Emang begitu. Kalau artis memang kalau masih ada duit masih dipanggil-panggil aja. Asal udah nggak habis sih dicap. Orang disebut-sebut bisa. Tapi nggak gitu-gitu amat ya. Oke, saya kena artis ini banyak banget. 1, 2, 3, 4, 5, 6 artisnya. Cakep dah. Cakep, burik, cantik, burik, Montok. montok, burik, burik. Terus. Kita anu dulu ya, kita oplos dulu. Oplos sama artis. Soalnya yang pada mau nyawer nungguin artis keluar. Kita nggak kemana-mana. Saya juga nggak kemana-mana dulu. Bener. Iya, saya tunggu di sini. Ya, terus Bang, Masya Allah jemputan saya nyampe. Mobil ambulan. Tahu gue dibuang di sana di Pelbak. Di mana Bang MC ya? Apa Bang? Ya. Bang. Iya Bang Diding. Ayo kita oplos dulu Bang. Set abang punya bini hebat Bang. Waktu bini sama Bang. Palanya udah kayak Naruto. Bagaimana ini? Ini kan saweran saya dapat segini Bang. Iya, terus? Karena yang mas saweran makan gitu ya. Yang namanya duit kan yang buat direbutin bukan duit yang gede ya. Iya. Duit yang Yang kecil. kecil 2.000 aja tuh bikin masalah. Heeh. Makanya ini kita hasil sama bareng, kita bagi-bagi. Nggak usah. Ya. Nggak usah. Bagi-bagi. Ah. Nggak usah. Hah, nggak Nggak usah. usah. Oh, jangan. Nggak usah dibagi, bawa taruh sini semua. Coba itu. Lah cuma serakah bener. Udah itu mah bagaimana kek? Baiknya Bang Diding ya. Nggak gitu sama Bang, nggak gitu. Ini kita udah 2 kali ketemu sama dia nih ya. Iya. Bagaimana? Kemarin di Ciketing Pedurenan. Iya, alhamdulillah sehat pada. Amin. Ada kemajuan sekarang bini. Emang bener sekarang mah ada kemajuan giginya di depan saya. Iya, perutnya maju. Oh, gua tukang gendang baru nganu tuh. Bukan begini, begini, bukan begini. Alhamdulillah sehat selalu buat Iya, ini kita bagi rata tukang sound. Iya. Tukang sound itu penting, itu jantung kita. Iya, penting. Soalnya kalau tanpa ada sound kita nggak mungkin bisa begini. Iya. Nah, tukang sound berapa duit? Berapa orang, Bang? 3. Ya, ini semuanya saya hitung ya, sama artis juga. Ini emang duit segini saya sebenarnya saya mohon banget nih ya. Iya, bagaimana maksudnya? Biar minta kesadarannya. Iya. Karena motor saya bensinnya kosong. Iya. Kesini bawa motor mobil. Mobil mah waya apa capeknya. Bukan apa-apa Pak Soeharto, sebenarnya mas saya ini emang ngomong juga udah acak-acakan, bini saya lagi diinfus di rumah. Saya minta doanya sama orang sini, Pak RT. Emang bini saya lagi diinfus. Ini serius nih. Iya, karena saya bener, ini mah tugas. serius. Iya, serius ini mah ya. Iya. Kita doain lah Karena kita mudah-mudahan. mah tugas, jangan Walaupun sampai saya seapapun pusingnya, tetap emang kerjaan saya kita harus di profesional. panggung. Iya, karena saya minta maaf banget. Saya mau ngomong juga udah acak-acakan karena saya pikir di rumah aja, Po. Demi Allah lah, bini saya lagi diinfus. Gila, minta ditambahin ini mah. Bang Yudi, ini beneran nih. Ini ditambahin. Enggak gitu sih, emang Banjir bener. jangan dihitung, Pak. Iya, demi Allah, Pak. Emang bohong, demi Allah kok. Emang bini saya lagi diinfus. Iya, saya minta ditambahin sama tukang gendang. Jadi bagi dua apa dibagi bawah? Ya, emang ya, makasih banyak. Iya Pak, ya. iya sama-sama Bang Maja, makasih banyak udah bisa menghibur Iya. para tamu undangan. Alhamdulillah walaupun dalam keadaan kesusahan bisa nyampe kemari ya. Iya, Bang. Lantaran ada urusan di rumah, kita doain mudah-mudahan istrinya Bang Maja Amin. sehat walafiat, berkah negeri rezekinya. Iya. Uang Maja juga sama, biar sehat selalu. Amin. Iya, mudah-mudahan kalau punya rezeki bagi sama kita. Iya, penyakit saya Bang, asam masih urat biar hilang. Asam urat biar hilang. Asam Asam urat bukan asam masih urat. Asam nasi urat mah enak. Iya, Bang, ya, makasih. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Udah ya? Bang, assalamualaikum Bang. Iya, waalaikumsalam. Abang nggak ngerti Bang ah. Gua mau ngerokok, kagak ada. Tadi udah lewat keris, bisa lewat keris. Kris, Iya. Kris, Kris. Keris dibacok. Oke, makasih banyak banget ya Bu Ibu ya. Bohong banget. Iya, kurang lebihnya. Ya, oh Bang, saya ngitungnya di belakang panggung ya. Iya, di mana kek? Sono di gombolan noh. Tepuk tangan buat Bang Maja, juga Bang Diding luar biasa sudah hadir walaupun dalam keadaan yang sedikit agak berduka, mudah-mudahan ya kita doain istrinya Bang Maja sehat selalu walafiat, juga Bang Majanya menjadi selalu seorang seniman yang luar biasa profesional ya. Oke Bang, makasih banyak. Silakan, terima kasih. Wah, masih banyak. Silakan kembali ke kotak Anda manakala dibutuhkan kembali lagi. Baik, Bapak dan Ibu hadirin pertemuan undangan yang berbahagia luar biasa. Tepuk tangan sekali lagi dong buat Bang Maca sama Bang Dede. Hatur suhun sangat, seorang seniman yang sangat luar biasa yang selalu menghiasi, tentunya selalu memberikan hiburan supporting kepada kita selaku seniman dari Betawi, Bang Maca Jaweti.